ngile gama lokho jokho namandla ukula phatheke ngile mandla ephila amandla kazimulo emandla ngigcwele enhlahla phela ngivele khona ukula phakathi abayizina ubona bakhona emakhaya usasithunywa nekuvaleka kwabantu siyakuvuna uvalekile zokuqala umnumzane ukuthi uvuleke izinto zabantu ezivalekile abakhona emakhaya Nkosi eshamankhwele kwekazimulo kwemandla kuphila sofuna amandla kuyesabe abayisina Nkosi kwengcwele sofuna amandla uNkulunkulu wami elizomhlaba ifana